RVA Jinghpaw nsen hpe gap n-gun jaw madat la nga ai, yu nga ai nu wa hpunau ni, ngwipyaw nga mu ga law. Dai ni na, ga san ga htai lamang hta shawng nnan htai ya na gaw, Tsawbung Jau Ginwang, San Kalumban sara a ninghtawn, Manchyam mare kaw shanu nga nna, ya Miwa gumsan mung, Chyu Shin Muklum kaw du nga ai, Rosa Dashi Roi a ga san. Ngai lai wa sai 2009 ning December hta Sara Yawhan gaw ngai hpe shata hti laika dut shangun ai. Lu dut ai gumhpraw yun 20 hpe, 20 re 22 tsa kun, laika ka gaw wa jau hti shut jang, naw sharai ya yaw. Nye a bunghkum npu e bang da ai wa shamat kau ai. Ngai magam dap kaw naw rai nga nna, ja gumhpraw n lu ai re ai majaw, dai hpe n lu wa kau ai. Dai hpang magam dap kaw nna ngai hkring pru mat wa nna, dai hka hpe ya du hkra n lu wa ai, mara lu na kun da. Tinang jai sha kau ai mung n rai, magam gun re ai majaw ja gumhpraw n lu ai re ai majaw n lu jaw n lu wa kau ai, mara ngu nna hkum sawn la, nang myit n pyaw ai sha re. Ya Sara Yawhan naw nga yang gaw, shi hpe hello ngu nna, Sara e, dai yawn 20 hka ngai naw wa ra ni, ngu nna san yu u. Nang hpraw lu jang gaw wa mu wa kau i, dai na jang mung alu bang ai hku na mung jaw kau law ai, kyu tam mu le i. Rai timung, ngai dai hku byin ai wa, ngu nna myit n pyaw na gaw, na hkum hpe hkum zingri, ngu nna htai ya ui. Bai ga san kaga langai mi gaw, Dingsing Jau Ginwang nba pa Lang Bung Kawng kaw na Salang Htawma Jangma Shanlum a ga san hpe htai ya na. Shi san tawn da ai gaw, Catholic nawku hpung masha ni si ai shaloi, mang makoi kyu hpyi ai hta, Yerusalem mahkawn hpe hkawn ai gaw hpa lachyum re kun? Yerusalem mungdan na hpung masha ni gaw gara hku mahkawn ai kun? Myit lawm hpa rai nga i, grai lachyum pru ai, grai hkrak ai. Israel mungdan na Yerusalem mare gaw dinghta ga na Karai Kasang a amyu Israela masha ni grai tsawra manu shadan ai mare kaba muklum langai rai nga ai. Ya Madu Yesu hpe kamsham hkap la ai anhte maigan amyu ni hpawng chyawm ai nawku hpung hpe sumsing mungdan a Yerusalem mare nnan ngu nna shamying ai. Hpang jahtum nhtoi hta anhte yawng gaw Madu Yesu lajang da ai daw sumsing mungdan de shang wa na re. Dai majaw, anhte kaw na langai ngai si wa ai shaloi, htaw chyoi pra ai Yerusalem mare hta bai hkrum ga, ngu nna anhte mahkawn ai rai nga ai, marit maroi rai nga ai. Dai re ai majaw, ya na, daw Israel kaw na, Israela masha ni gaw Yerusalem nga naw mahkawn ai kun nga. Mahkawn ma ai, shanhte gaw shanhte hten mat ai rai timung, shanhte a Yerusalem ngu ai hpe shanhte grai marit ai. Ya, Yerusalem mare kaw nawku htingnu nnan kaba, dai hpe gaw gap na matu shanhte rai ni yawng mahkawng da sai da. Shanhte gaw shanhte Yerusalem hpe, shanhte nawku htingnu hpe grai tsawra ai re ai gaw. Dai re ai majaw, anhte mung, anhte Hkristan ni mung, anhte a nawku hpung, nawku hpung gaw htaw sumsing mu de lung wa na, Yerusalem rai nga ai. Shingran laika gaw Yawhan tsun ai i, ngai kyu hpyi nga ai shaloi, da htaw sumsing lamu kaw na grai tsawm ai Yerusalem mare ga de yu wa ai, nga. Dai gaw anhte Hkristan nawku hpung hpe ngu ai re. Hkristan ni mung, Yuda masha ni mung, hpang jahtum gaw sumsing mungdan gaw Yerusalem mare de du shang wa na re, de matu kyu hpyi ga yaw.